Chers étudiants, chères étudiantes, chers élèves, bonjour et bonjour à tout le monde. Bienvenue dans la troisième partie des amortissements dans notre chaîne Prof Éco-Gestion. Toujours, si vous avez des questions, des remarques, essayez de nous contacter à travers l'adresse mail cours.soutien007@gmail.com. Comme d'habitude, on va essayer de travailler avec un langage simple, d'une manière simple. On va essayer de terminer le premier chapitre concernant les amortissements, la première partie des travaux de fin d'exercice. On a vu deux parties, on a traité deux vidéos de la première partie et vidéo de la deuxième partie. Dans cette vidéo, on va essayer de terminer les amortissements. À travers cette vidéo, on va essayer d'entamer presque 90% jusqu'à 95% des amortissements. Et pour les prochaines vidéos, on va essayer de traiter les exercices concernant les amortissements. Et bien sûr, la chaîne est dédiée à tous les cours qui ont relation avec l'économie et gestion. Rappel de la deuxième partie. الناس اللي باقي ما شافوش première vidéo et la deuxième vidéo, يشوفوا la première vidéo et la deuxième vidéo des amortissements. Aujourd'hui, on va continuer c'est la troisième partie des amortissements. Rappel de la deuxième partie. La deuxième vidéo, ce sont des formules à retenir. Les formules, ce sont des formules de calcul, ce sont des formules de base. La plupart de les formules par cœur. Formules à retenir. Premièrement, la valeur d'entrée ou bien égale à le coût d'acquisition. La valeur d'entrée égale à le coût d'acquisition. Le coût d'acquisition, il regroupe plusieurs coûts, à savoir frais d'installation, frais de transport, etc. Le taux d'amortissement, le taux égal à 100 sur la durée de vie. La durée de vie qui تكون عندنا هي n. نقدروا نلقاو 5 4 20 على حسب la durée de vie déterminée. Troisième chose, l'annuité d'amortissement ou bien la dotation constante, c'est la valeur d'entrée fois le taux sur 100 fois n sur 12. n بلي mois علاش درنا sur 12. L'annuité d'amortissement ou bien la dotation dégressive. Donc c'est la valeur d'entrée fois le taux fois le coefficient. Le coefficient, je fais la deuxième partie selon la durée de vie. Sur 100 fois n sur 12. Cumulé d'amortissement constant, c'est la valeur d'entrée fois le taux sur 100 fois K sur 12. K هذه بلي mois. من نهار دخلت عندنا l'immobilisation jusqu'à l'année de l'inventaire. بحال شرينا في 2015 حنا في 2019. Donc من 2015 jusqu'à 2019 لأن 2019 c'est l'année de l'inventaire. هذا في الكونستون. في الديغريسيف essayez تخدموها في التابلو. أن الفورمول سي ديفيسيل أنك ديتيرميني الكيميل d'amortissement. علاش؟ حيت toujours on doit calculer à travers la veine ديال fin d'exercice ou veine ديال début l'exercice. Donc je finis l'autre fois le tableau. Donc la veine constante, c'est la valeur d'entrée moins le cumulé d'amortissement. بالنسبة في dégressif, c'est la valeur d'entrée moins le cumulé d'amortissement. Dans cette vidéo, ou bien la troisième partie des amortissements, donc c'est la dernière partie des amortissements, on va traiter les deux points. Premièrement, la cession et la retrait. Deuxièmement, de la balance, bilan, CPC. On va essayer de traiter les deux points. Donc à les problèmes dans le chapitre des amortissements de manière simple et facile. Premièrement, comme d'habitude, je travaille avec l'exemple. On prend l'exemple اللي خدمنا فيه la première partie ولا نخدمو فيه في la deuxième partie ودابا نكملو فيه في la troisième partie. Prenons l'exemple de la machine E. La machine E, شفناها في la première partie. Elle fait partie de l'immobilisation corporelle, matériel et outillage. Donc, prenons l'exemple de la machine E. Travail à faire. Passez au journal de l'entreprise l'écriture relative à la dotation de l'exercice 2022. On va travailler sur 2022. Présenter les comptes schématiques relatifs aux amortissements au 31/12/2022. Présenter l'extrait de la balance avant. On a un les deux avant et après inventaire au 31/12/2022. Toujours qu'on dit au 31/12/2022, c'est l'année de l'inventaire. On a choisi de travailler sur le 31/12/2022. Présenter l'incidence de l'amortissement sur le bilan et le CPC au 31/12/2022. On va essayer de traiter l'impact de l'amortissement sur le bilan et le CPC. Donc, l'exercice en même temps, on doit réviser les amortissements les dernières première partie et la deuxième partie, selon les formules. On va voir l'extrait du bilan de la balance avant et après inventaire et l'incidence de l'amortissement sur le bilan et le CPC. Premièrement, les réponses, présenter l'écriture. Donc, l'écriture, قلنا على حساباش من dotation. دابا حنا عندنا dotation d'immobilisation corporelle. علاش؟ حيت عندنا matériel outillage. Donc, في الديبي غادي نديرو 6193 6193, c'est la dotation d'exploitation des amortissements aux immobilisations corporelles.
وفي الكريدي غنديرو 28 هاد 28 توجور كيدار 332 هو الكونت ديال لامورتيسمون ماتيريال اوتياج 24000 سي لا دوتاسيون هاد 24000 منين جات ديال 2022 هي درنا نفس لا مانيير هي 120000 اللي شفنا لا فالور دونطري فوا لو تو 20% فوا 12 سير 12 لي موا 12 شهر دوز لنا دونك سي 24000 الا درتو لي كالكول تخرج لكم 24000 عاوتاني تكون في الكريدي حيت هذا كونت توجور هنا سي لا كونستاتاسيون ديال لا شارج وهذا سي لا سوستراكسيون ديال هذاك من هذاك الماتيريال هي ديك 24000 اللي كنبقاو نحيدو توجور دونك في لامورتيسمون généralement constatation de l'amoindrissement de la valeur d'un bien d'actif هذيك تكون في الكريدي وفي الديبي كتكون constatation d'une perte de valeur هنا في الديبي كتكون charge compte de charge à débiter وفي الكريدي compte de la classe de accrédité l'exemple عندنا إما 6191 c'est l'immobilisation en non-valeur dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur 6192 dotation d'exploitation aux immobilisations incorporelles 6193 c'est dotation d'exploitation aux immobilisations corporelles هذا هو اللي خدمنا به هنا l'amortissement des immobilisations 28 وغنمشيو نقلبوا على كاين l'amortissement واش il s'agit d'amortissement d'un matériel outillage ديال matériel transport موبيلي دو بيرو اكسيتيرا عندنا كلشي في البيلون كلاس 2 غتلقى 28 باش تبقى تقلب كاين جونغ دامورتيسمون على حساب شنو عطاونا في لينونسي حنا عندنا ماتيريال اوتياج خدمنا ماتيريال اوتياج دونك 28332 دونك ليكستري دو الغران ليفر هما لي كونت شيماتيك هاد الكونت شيماتيك توجور سي سامبل هاد كلاس 6193 6193 سي لا دوتاسيون زيموبيليزاسيون كوربوريل حيت علاش عندنا ماتيريال اوتياج 28 هذا كان في الديبي هذا كان في الكريدي 28332 سي لامورتيسمون ماتيريال اوتياج هنا هاد الكونت هو الكونت اللي قلنا ديال كنديروا لا سوستراكسيون يعني من هنا تنحيدوا لي كونت كنحيدوا من هنا تنحيدوا ديك 24000 شاك اني ديك لا دوتاسيون اللي كنديبيتيو هنا لا دوتاسيون اللي كتكون في الديبي هنا كنحيدوها من هنا في الكريدي دونك هنا كتبقى شاك اني كتزاد هنا من لا دات دونطري حنا شرينا الماتيريال في 2019 دونك 2019 هاي 24000 2020 اي 24000 2021 24000 وحنا دابا خدامين في 2022 24000 دونك هنا لا دوتاسيون ديال هذاك العام هاهي او 31 12 2022 سولد ديبيتور ديال 24000 او 31 12 2022 دونك هنا سولد كريديتور ديالاش ديال 96000 هاد 96000 منين جاو فيه الكيمولي فيه الكيمولي دامورتيسمون جوسكا 2021 بلس هذاك العام ديال داك العام هي عطانا الكيمولي دامورتيسمون جوسكا 31 jusqu'au 31 12 2022 donc 24 هاد 72000 jusqu'à au 31 12 2021 c'est le cumulé d'amortissement jusqu'à 31 12 2021 plus la dotation 2022 غيعطينا le cumulé d'amortissement au 31 12 2022 في l'extrait de balance avant inventaire شنو la différence entre avant inventaire après inventaire فهاد نفس la date au 31 12 2022 donc هاد avant inventaire ما كتكونش داخله فيه la dotation de 2022 mais après inventaire كتكون فيه la dotation de 2022 هنا cumulé d'amortissement jusqu'au 31 12 2021 حتى لهنا حتى لهاد العام باقي ما دخلناش فيه هذا كيكون في لابري انفونتير دونك في الاكستري بالانس اللي كيكون عندنا لي كونط هنا النيميرو دو كونط سا ديبون شنو عندنا في الكونط اللي عندنا ماتيريال اوتياج امورتيسمون ماتيريال اوتياج دوتاسيون زيموبيليزاسيون كوربوريل علاش حيت هنا عندنا ماتيريال اوتياج بارفوا كتلقى هنا ماتيريال ترونسبور فري كونستيتيوسيون موبيلي بيرو دونك على حسب شنو عندنا لي كونط الا كان ليكزارسيس طويل راه كندخلوا فيه كلشي لا بالانس اللي عندنا دونك هنا عندنا 3 كونط هما اللي غنخدموا ماتيريال اوتياج 2332 سي ماتيريال اوتياج في 120000 هذا سي لا فالور دونطري هذا باش دخلناه به درنا به لونجسترمون في البيلون هي 120000 دونك لامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج هنا عندنا افون انفونتير دونك هاد الكيمول هنا لامورتيسمون كيكون كيمول دامورتيسمون هاد الكيمول دامورتيسمون اللي عندنا هنا 72000 هذا راه هو الكيمول جيسكو 31 12 2021 دونك داخل فيه حتى 2021 هاد لا دوتاسيون سي لا دوتاسيون ديال 2021 ديال هاد العام هاي حيت هادي انكلو هنا لا دوتاسيون انكلو هنا هادشي اللي كيكون في البالونس كيكون لامورتيسمون ماتيريال مع لامورتيسمون ديالو مع لي دوتاسيون بارفوا في لي زيكزارسيس كيعطيكم هاد لي نونس كيعطيكم البالونس سولد كريديتور توجور كيكون كيمولي دامورتيسمون ديبيتور كيكون فيه لي دوتاسيون لي فالور دونك ابري لانفونتير ها لا ديفيرونس غتبان
نفس لا بالونس اللي عندنا فيها الماتيريال اوتياج امورتيسمون ماتيريال اوتياج دوتاسيون زيموبيليزاسيون كوربوريل بنفس لي نيميرو دو كونت. هنا كل واحد كيمشيو ناخذوا لي نيميرو دو كونت من كلاس 6 ومن كلاس 2. دونك لا فالور دونطري 120000 هنا سي 96000 96000 منين جات؟ سي هو الكيميلي d'amortissement au 31/12/2022 يعني inclus في la dotation. donc هنا la dotation est incluse. c'est 24000 c'est la dotation ديال داك العام. هاي 24000 راه داخله هنا. 24000 c'est la dotation. هاي la dotation au 31/12/2022. donc كديروا la dotation ديال داك العام مع الكيميلي d'amortissement ديال داك العام. l'incidence de l'amortissement sur le bilan. في البيلون كيكون عندنا هذا هو l'extrait de bilan normal كيكون فيه البروت la valeur d'entrée, l'amortissement ou bien la provision. On a le cumulé d'amortissement. Net, c'est la 20. هاد net اللي كاينين ديال n-1. donc هنا كنهضروا على l'exercice 2022 n-1 هي 2021 العام اللي داز. هاد النت ديالو كيكون هاد النت اللي كان هنا هو اللي كيكون هنا في هاد العام اللي داز ديال العام اللي داز. دونك هاد النت في البيلون ديال au 31/12/2023 غتلقاه هنا محطوط 120000. هاد 96000 كيف ديال اللي عندنا هنا 96000 سي الكيميلي d'amortissement jusqu'à 2022. دونك 120000 موان 96000 غتعطيك 24000. هذا هو لو نت ديال 2022 سي لا فالور دونطري موان الكيميلي d'amortissement. هذا اللي كانت هنا كانت داك العام في 2022 كان عندنا نفس ليكزامبل ديال البيلون مي هنا كانت 120000 هنا كانت 72000 72000 120000 moins 72000 عطاتنا هنا 48000. هي هذه اللي حطوها في العام الجاي في البيلون ديال الاخر ديال لاني كي سوي. l'incidence de l'amortissement sur le CPC. donc CPC l'extrait du CPC au 31/12/2022 كيكونوا عندنا لي شارج هما فين داخلين لو دوتاسيون. عندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون عندنا لي شارج فينانسي وعندنا لي شارج نون كورون. دونك حنا عندنا هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون هما فين كتدخل لي زامورتيسمون ديكسبلوطاسيون. ها لي دوتاسيون او زامورتيسمون هنا عندنا 24000 انويل كل عام كنحطوها 24000 غتبقى غادي حتى كتخرج ما كتبقاش عندنا لامورتيسمون كتولي توتالمون امورتي. دونك الساعه ما كيبقاش يبان عندنا هذاك الكونط ديال هذاك الماتيريال اللي توتالمون امورتي ولكن كيكون عندنا دوطخ ماتيريو في السي بي سي ولا في البيلون. دونك توجور لانفورماسيون اللي غادي نقول لكم هنا كو لا دوتاسيون او زامورتيسمون réduit le résultat mais n'a aucune influence sur la trésorerie. il n'a aucun impact à la trésorerie. par contre كتمينيميزي لينا ولا كتنقص لينا من الريزولتا. donc pour ce qui concerne la cession et retrait. Cession. Normalement, durant l'entreprise, durant une période, il peut même céder le matériel. Elle a le choix. Soit céder le matériel, il a besoin de réinvestir un autre matériel, renouvellement de la machine, donc il a besoin d'une technologie développée. Donc, dans ce cas, il peut céder le matériel. Donc, concernant la cession et le retrait. Premièrement, on va la cession. L'exemple. Reprenons l'exemple d'Yanel. Supposons que la machine E a été cédée le 25/6/2022 au prix de 40 000 dirhams. Ça, c'est le prix de cession réglé par chèque bancaire. Donc, on a le montant de cession et par quel moyen a été réglé la cession. Par chèque bancaire, par caisse, par crédit. Donc, on a une créance sur immobilisation, mais un crédit, qu'un caisse qui est la caisse, qu'un chèque bancaire qui est la banque. La machine est supposée acquise au prix de 120 000. On a déjà 120 000 dirhams. 120 000 dirhams. On n'a pas mentionné واش TTC hors taxe. donc حنا pour cette في هاد les vidéos هادو غنشوفوا غير الكا نورمال. donc les deux 2019 est amorti sur 5 ans et amorti sur 5 ans selon le mode linéaire constant. fait l'exemple on a aucune écriture n'a été constatée au moment de la session. on a fait les exercices اللي غنشوفوهم في la vidéo جايه. parfois كيكون l'écriture ديالها الكونطابل ديال السيسيون de matériel. donc هذيك كيكون فيها l'écriture normale كتكون دارت. parfois كيكون غلط فيها. غنشوفوا في les deux cas ملي كيديرها صحيحه وملي كيكون غلط فيها اشنو كنديروا. هادشي غنشوفوه في الكور ديالنا اللي جاي اولا في ليكزارسيس في الفيديو اللي جاي في ليكزارسيس. لو طرافاي اللي عندنا في لا سيسيون كيكونوا 3 زيكريتير هما اللي كنديروا. ولا كيستيون الثانيه هو كنديتيرمينيو الريزولتا دو سيسيون واش عندنا بلو فاليو ولا موان فاليو. عندنا 3 زيكريتير. برومييرمون سي ليكريتير دو لا سيسيون, لا دوتاسيون اي لا ريغولاريزاسيون دو لا سورتي دو ماشين. هاد لا دوتاسيون بارفوا في ليكزامان فاش كيكون عندنا ليكزارسيس اونشيني جاي من كنكونوا درناها في الاول ديال كنهضر لا دوتاسيون ديال او كود لاني كنكونوا درناها في الاول.
Par contre, كنبقى لنا دو زيكريتور هما اللي كنديروهم في كونطابيليزي. فاش كيقول كونطابيليزاسيون كدير لي دو زيكريتور اللي بقاو، لكن جينيرالمون كيكونوا 3 زيكريتور. بروميير écriture c'est la constatation de la session. toujours كنديروا هاد l'écriture غير اللي كيكون هنا موديفي هو الكونت ديال تريزوري. اشنو كاين عندنا؟ واش لا بنك او بيان لا كاس الا كان اسبيس او بيان créance sur immobilisation الا كانت لا فونت عندنا بار كريدي. دونك هنا عندنا لا بنك، حيت علاش في ليكزامبل ديالنا بار شيك بونكير هنا عندنا 75 13 75 13 c'est le montant ديال produit de cession d'immobilisation corporelle. كاين produit de cession d'immobilisation incorporelle وكاين en non valeur. الا مشيتو للكونت هاد 75 راه تلقاو فيه كاع لي سيسيون اللي كيدار. دونك هنا عندنا علاش كوربوريل؟ حيت عندنا machine 40 000 cession de la machine E avec un chèque bancaire. هنا كنديروا النيميرو de chèque bancaire اللي عندنا هذا في الليبيلي. لا دات هنا في لا دات كنديروا لا دات دو سيسيون، يعني لو جور اللي دارت فيه لا سيسيون سي لو 25. ما كنديروش à la fin d'année، كنديروها في لو 25 6 2020. علاش كتلقاو في ليكزارسيس لو كونطابل a passé l'écriture suivante. دونك تما كيكون ديجا دار l'enregistrement في لو جور ديال سيسيون. دوزيام écriture c'est la constatation de la dotation ou bien l'annuité complémentaire. هنا عندنا calculer كنديروا الكالكول ديال لو دوتاسيون حيت انويل، غير هو لا ديفيرونس ما بين لا دوتاسيون اللي كنا كنخدموا دابا. لا ديفيرونس هو في لي موا عندنا ان ديكالاج دو موا. علاش؟ حنا ما كملتش عندنا العام كامل، شريناه في ان بيريود ولكن العام الاخر ما كملتش العام كامل، يعني دوزت عندنا واحد لا بيريود. الا شفتوا في لو كا ديالنا راهي تبعناها في لو 25 6 2022 الا رجعتوا ليكزامبل. دونك ما كملتش عندنا كامل العام كامل في 2022. شحال دوزت عندنا 6 موا. الا حسبنا من لو 1 2022 حتى le 25 6 2022 seulement 6 mois. هذيك هي لا دوتاسيون. سي يكون عندنا 7 موا ديما هذاك لو موا الاخر كيكون انكلو. 6 موا هي لا نحسبوا لا دوتاسيون 120 000 fois 20 sur 100 fois 6 sur 12 عطاتك هي 12000. نديروا لا لونجسترمون ديال الدوتاسيون نورمال اللي شفنا. عندنا ايموبيليزاسيون كوربوريل كاين راه شفناه في ليكزامبل دابا اللي شرحت لكم في هذا الفيديو هذه كاع لي كان اللي كنديرو. دونك هنا عندنا ايموبيلي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles 6193 12000 بالمونطون في الديبي. في الكريدي كنديرو 28332 سي l'amortissement des matériels outillage 12000. Constatation de la dotation de l'exercice 2022. Troisième écriture, c'est la constatation de la sortie. On doit constater que le matériel ما بقاش عندنا parmi l'équipement ديالنا. خصنا نديكلاريو la pièce justificative ديالو و l'écriture ديالو comme quoi on a liquidé هذا le matériel. Constatation de la sortie de la machine E. On doit calculer premièrement la valeur nette d'amortissement. La valeur nette d'amortissement égale à la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement. La valeur d'entrée est 120 000. 120 000 moins 84 000 120,000 ناقص 87,000 égale à 36 000. منين جبنا هاد الكيمول دامورتيسمون اللي هو السي سي 120 000 fois 20% fois 42 sur 12 هي اللي عطاتنا 84,000. منين جات هاد 42 موا بلي موا راه من لا دات داكيزيسيون من نهار شرينا حتى النهار بعنا، يعني البيريود كامل اللي دوز عندنا الماتيريال. دونك لا ماشين دوزت عندنا من لو 2 او بيان من الموا 1. حنا ما كناخذوش بعين الاعتبار لو جور، دونك اون برون با اون كونسيديراسيون لو جور من الموا 1 2019 جوسكا الموا 6 2022. دونك لا حسبتي من هنا انكلي الموا 1 انكلي الموا 6 غادي تلقى عندنا 42 موا. دونك هذه هي باش حسبنا الكيمول دامورتيسمون. لا في هنا سي 120,000 موان 84 000 36 000. En deux l'enregistrement. L'enregistrement est normal. C'est l'enregistrement de la sortie. N'importe quelle sortie au niveau de l'immobilisation qu'on dira de l'enregistrement. Donc on a l'amortissement matériel outillage. Donc on a sol quand les can qui connaissent neuf crédit à ou d'abord la débit. بحال كدير l'annulation ديال هذيك الكيمول اللي كان داك l'enregistrement داكشي اللي كان عندنا 28332 amortissement matériel outillage. لا فينا الا مشيتي ل 65 لاحظتي في البرودوي دو سيسيون 75 هنا 65 كتكون لا ديفيرونس هذاك 7 هذا 6. دونك هنا الا مشيتي كلاس 6 غتلقى لي فينا كاملين ديال لي زيموبيليزاسيون سي 65 13 هي لا فينا زيموبيليزاسيون
immobilisation corporelle CD وهنا كتكون الماتيريال اوتياج هو الماتيريال اللي خرج هنا على حسب الماتيريال اللي شنو عندنا فيه اي ماتيريال كان عندنا ماتيريال كان عندنا موبيلي كان عندنا دونك على حساب حنا شنو درنا سي ماتيريال اوتياج هو اللي عندنا لا كونستاتاسيون دو لا سورتي دو لا ماشين في لي مون هنا كنحطوا المونطون ديال كوميل دامورتيسمون هنا كنحطوا المونطون ديال لا فينا هنا سي لا فالون دونتري او بيان لو كو داكيزيسيون الا جمعتي هاد لي دو 84000 بلس 36000 غتعطيك 120000 فينا سي لا فالون دونتري موان كوميل دامورتيسمون لا فينا سي لا بارتي دو لا في نو encore amorti هذه 36000 هي اللي باقا عندنا في داك الماتيريال اون كا دو سيسيون 700 اي باسي ديريكتومون اون شارج هذيك تولي ديريكتومون عندنا في لا شارج حيت ما بقاش عندنا اون با تيرميني لا دوري دو في ديال هذاك لامورتيسمون ولا لا بيريود دو في ديالو دونك درنا ليه لو سيسيون الريزولتا سيغ سيسيون هنا اون فا ديتيرميني واش عندنا بلو فاليو او بيان موان فاليو الا عطاوكم في الكيسيون ديتيرميني الريزولتا دو سيسيون سي فاسيل سي لو بري دو سيسيون موان لا فين هاد الفينا اللي حسبنا هنا نحيدوه من بري دو سيسيون حنا شحال عندنا 40000 موان 36000 plus 4000 عندنا plus donc le résultat sur session est positif il s'agit d'une plus-value de session dans le cas contraire qui connaît on parle de moins-value donc هذه هي la différence quand plus c'est plus-value quand moins c'est moins-value هذا هو le résultat de session comment calculer le résultat de session c'est le prêt de session moins la veine le retrait كنديرو في les immobilisations en non-valeur ملي كتسالي لا بيريود ديالهم non valeur sont retirés du bilan à l'expiration de l'amortissement. Les immobilisations en non valeur sont retirées du bilan à l'expiration de l'amortissement. Donc ملي totalement كتكون amorti كنحيدوهم من لو بيلون ما خصهمش. غنشوفوا ليكزامبل ديالنا في les immobilisations en non valeur هذا لو كا غير بغيت on aimerait bien اننا تكون عندكم كاع لي زانفورماسيون ان شاء الله من هنا لقدام في les amortissements وديكو حنا حتى في الكور ديالنا on essaie de traiter كاع لي زانفورماسيون les amortissements. Donc, l'exemple, supposons que des frais de constitution, les frais de constitution, ce sont parmi les immobilisations en non-valeur, l'intitulé classe 2, les immobilisations en non-valeur, frais de constitution ont été portés par l'entreprise SAD au cours de l'exercice 2019 pour un montant de 12 000. Elle a décidé de les amortir sur 5 ans. Au 31/12/2023 ces frais sont totalement amortis. يعني اللي جبت شدينا من 2019 حتى لهنا نلقاو ان هادو sont totalement amortis. في لي كريتير ديالو كنديروا لامورتيسمون هنا 28111 هو لو كونت اللي فيه les amortissements des frais de constitution 2111 ce sont les frais de constitution هنا كنديروا annulation ça veut dire que on doit retirer les immobilisations من الكونت ou bien من البيلون ديالنا علاش ils ont totalement amorti avec un montant de 12000 هنا l'exemple au niveau tableau parfois كيعطيكم le cas ديال les tableaux des immobilisations autres que financières فين كيكونوا عندنا لي مونطون هنا في لي زيموبيليزاسيون طابلو زيموبيليزاسيون اوتر كو فينانسيير كيكون عندنا البروت ديال ديبي د ليكزارسيس البروت ديال فان ليكزارسيس او كور د لاني كيكون عندنا دي زوغمونطاسيون اي دي ديمينيسيون حنا عندنا لي كونط ديال اش من عندنا واش عندنا دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور انكوربوريل او بيان كوربوريل في لو كا ديالنا حنا هادي les immobilisations corporelles داخل في ماتيريال اوتياج هنا كنحطوا البروت ديال فان ديكزارسيس هنا immobilisation procédée par l'entreprise au début de l'année يعني هذوك لي immobilisation اللي شرينا كنحطوهم هنا كنشوفوا لوغمونطاسيون يعني لو كونت ديال لي immobilisation كاملين كنجمعهم لو توتال ديال يعني هنا ديتاي هنا عندنا لو كونت لي l'augmentation en cas au cours de l'année شرينا شي immobilisation ce sont les augmentations production en cas de l'entreprise a produit ما شراتش l'immobilisation ولكن il a produit par elle-même ولا l'entreprise داخل في rentre من les productions وعندنا virement donc في لو كا عندنا session retrait virement donc حنا باش يكون عندنا البروت ديال فان ديكزارسيس سي البروت ديبي ديكزارسيس بلس لي زوغمونطاسيون موان لي ديمينيسيون بروت دو فان ديكزارسيس brut début de l'exercice plus les augmentations moins les diminutions. Deuxième tableau, c'est les tableaux des amortissements. Toujours, si vous avez des questions, des remarques, laissez-les dans les commentaires, beaucoup. Tableau des amortissements, B2, les tableaux des amortissements, qui connaissent les amortissements, qui connaissent le cumul du début de l'exercice, dotation de l'exercice, ou l'amortissement, c'est immobilisation sortie ou le cumul de fin de l'exercice. Qui fait que l'exemple de les immobilisations selon le classement mondial en valeur incorporelle corporelle. Qui me cherche le matériel. Il s'agit de quelle immobilisation? Ou tu n'as donc dans le cas ديالنا عندنا matériel outillage
كنمشي كنحط هنا الكيمولي ديال الديبي د ليكزارسيس. كيمولي الديبي د ليكزارسيس هو اللي كان ديال فان د ليكزارسيس ديال داك العام، هو اللي كنحطو. دونك كل عام تنحطو، ما كانش كان اول عام راه كيكون نفس ايكال لا دوتاسيون، كان اول عام. هنا غنحطو الكيمولي ديال ديبي د ليكزارسيس ياك بلس لي دوتاسيون ديال داك العام اللي حنا فيهم. بحال دابا هنا كان عندنا الكيمولي ديال 2019، دونك غنحطو هنا الكيمولي ديال 2019. غنحطو دوتاسيون ديال 2020. l'amortissement sur immobilisation sortie. هنا غنحيدو الكيمولي d'amortissement ديال اي ماتيريال بعناه. بحال اكزومبل بعناه هذيك في 2020 غنحيدو ماتيريال تيجد في 2020. on va retrancher le montant ديال 2020. وهنا الكيمولي de fin d'exercice ديال fin d'exercice اش كيعطينا؟ سي الكيمولي دو début de l'exercice plus la dotation moins الكيمولي ديال زيموبيليزاسيون sortie. هذا هو الكيمولي ديال fin d'exercice. هذا كيطبق على كاع لي زيموبيليزاسيون sont concernés par ce tableau, ce qu'on appelle le tableau des amortissements. Donc généralement هذه sous forme de synthèse globale ديال لو كور ديالنا، حيت كيف ما كنديروا شاك اكزرسيس كنديروا رابيل ou bien la synthèse. c'est la synthèse globale ديال لي زامورتيسمون. دونك عندنا ليليمون هذه دابا تقدروا ديروا البوست الفيديو باش هكذا يمكن لكم تاخذوا دي نوت. عندنا ليليمون دو كالكول لامورتيسمون الكومونتير ديال. هنا عندنا لانويتي، سي لانويتي كونستانت، سي l'amortissement annuel. Donc كتكون chaque année égale à la valeur d'entrée fois le taux fois n بلي mois sur 12. La valeur d'entrée هادشي شرحناه، c'est la valeur des biens figurant en immobilisation, c'est le coût d'achat plus la TVA non récupérable en cas où quand chez immobilisation la TVA est non récupérable. À titre exemple, voiture tourisme, TVA non récupérable, donc plus la TVA dialo. Le coût d'achat il regroupe les coûts, frais d'installation, le coût de transport, donc les coûts là. Donc c'est la valeur d'entrée. N c'est la durée d'utilisation, la durée normale d'utilisation des biens par année. Le taux d'amortissement ils permettent de calculer l'annuité, c'est le taux, c'est 100 sur n, n on a 5 ans, 10 ans, cumulé d'amortissement, c'est le cumulé d'amortissement CA, c'est la somme des amortissements, la somme des annuités depuis l'acquisition de l'immobilisation à une date donnée. حتى العام اللي حنا فيه اولا العام من غير الا كانت عندنا داك العام سيسيون كناخذوا غير لي دات اللي بقاو لنا في الاخر هما اللي كنزيدوا مع الكيمولي d'amortissement اللي بقات عندنا الماتيريال. Donc le cumulé d'amortissement et la valeur d'entrée fois le taux fois K sur 12, que ça veut dire que K هما les mois من نهار شريناهم حتى la date اللي حنا فيها la date donnée. Donc c'est la somme des mois depuis la date d'acquisition jusqu'à l'année d'inventaire. Cette formule est valable seulement pour l'amortissement constant. Donc l'amortissement dégressif ضروري خصك دير tableau pour déterminer حيت كنخدموا بلا valeur la VNA de fin de période et la VNA de début de période. Le taux dégressif permet de calculer l'annuité dégressive. Donc هنا كنديروا le taux dégressif c'est le taux constant fois le coefficient. شفنا في la deuxième vidéo ديال la deuxième partie ديال les amortissements فيها les coefficients. Donc كاين واحد le tableau qui contient les coefficients selon la durée de vie. L'annuité dégressive c'est l'amortissement annuel, c'est la VNA de début de l'exercice fois le taux fois n sur 12. هنا c'est mieux تكون tableau اللي كان عندكم les années كتار كديرهم دي tableau. La valeur nette d'amortissement, la valeur nette des biens à une date donnée. La date اللي عطاونا خصنا نحسبوا la VNA. Donc كيقول calculer la VNA à 2020 2022 2023. Donc انا كنحسب la VNA ديالي c'est la valeur d'entrée moins la VNA égale à la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement. Donc هنا هذه بالنسبه للكونستون. الديغريسيف راه ديما كنديرو لا فينا ديال ديبي بيريود موان لا دوتاسيون او بيان اللي خدمتي بالكيميل دامورتيسمون ديما تخدم بالفالور دونطري. ريزولتا دو سيسيون راه قلنا الريزولتا دو سيسيون كنعرفوا il s'agit منها كنعرفوا est-ce qu'il s'agit de plus-value ou bien moins-value sur le prêt de cession moins la VNA. Donc là ce sont les principes de calcul et de comptabilisation de l'amortissement. L'amortissement se calcule à partir du mois d'acquisition, quel que soit le jour d'acquisition. La première annuité en cas d'acquisition en cours d'exercice se calcule proportionnellement au nombre de mois écoulés entre la mise en service et la clôture de l'exercice au 31-12. Donc toujours كنحسبوا annuel, c'est l'annuité, c'est annuel من النهار اللي عندنا في ذاك العام حتى الموا اللي حنا سالينا فيه الماتيريال او لا درنا فيه ستاسيون او لا كنكمل عندنا عام كامل راه كنحسبوا 12 mois. Si l'acquisition a lieu au cours de l'exercice, la première annuité est incomplète. Il viendra donc s'ajouter
en fin d'amortissement une annuité supplémentaire complément de la première annuité. هنا فاش قلنا لك كيكون ديكالاج ديال لي موا الا خدينا او كور د لاني يعني وسط العام يعني شحال العام الاول كنحسبوش لانويتي ما كتكونش كامله لا دوتاسيون ما كتكونش كامله كتكون من نهار خدينا حتى لاخر العام وفي الاخر السنه يعني فاش كتكون لا ديوري دو في ديالها كنحسبوا غير لي موا اللي بقاو لينا. Pour les immobilisations en non-valeur, l'annuité d'amortissement doit être calculée proportionnellement au nombre d'années. هنا ما كناخذوش en considération في les immobilisations en non-valeur واش شرينا وسط العام ولا لا ديما كنحسبوا العام كامل واخا خدينا au cours de l'année. Donc les immobilisations en non-valeur se calculent pour une date, pour une durée d'un an, quel que soit le mois d'engagement de les immobilisations en non-valeur. Donc les immobilisations en non-valeur sont retirées bilan à l'expiration de l'amortissement, mais qui sont totalement amortis, on doit retirer les immobilisations en non-valeur. La constatation annuelle de l'amortissement correspond à une charge perte de valeur. Donc, فاش كنديروا الكونستاتاسيون كنديروا بهذا البوست 619 على حساب اش من كونت عندنا immobilisation en non-valeur كنزيد لي شيفر اللي مشيتي بلان كونطابل 619 غتقلب لي كونت دو شاك immobilisation واش non valeur corporelle incorporelle وكتزيد اشنو الرقم اللي باقي لك واش 6192 93 ou bien 91 et à une dépréciation des immobilisations compte soustractif. هذا هو لو كونت اللي كنقصوا منه سي كونت soustractif. Une immobilisation reste en actif de l'entreprise tant qu'elle n'a pas été cédée, donnée ou détruire et même si elle a totalement amorti. من غير l'immobilisation en non-valeur toujours l'immobilisation اللي باقيه في l'entreprise باقا ما تباعتش وباقا ما خسراتش اولا شي حاجه كتبقى تبان في البيلون حتى كتكون ديريكتومون خسرات اولا درنا لها ليكيداسيون او بنانا à l'exception de l'immobilisation en non-valeur. Donc on a bien terminé le chapitre concernant les amortissements. On a bien terminé les amortissements. On a fait les amortissements en 3 parties. Première partie, deuxième partie, troisième partie. Je dois essayer de traiter dans la prochaine vidéo des exercices. On va travailler sur des exercices. Donc généralement, le cours des amortissements, on a traité presque la majorité des informations. Si vous avez des questions, vous avez des remarques, خليهم هنا في لي كومونتير. كونوا parmi les abonnés عندنا باش يوصلكم غير الجديد في الجديد في لي كور حيت chaque période كنحطوا كور تنعطلوا في لي فيديو سي عندنا دي زونغاجمون مي اون ايساي نكونوا توجور ا جور. دونك j'aimerais bien انكم تكونوا toujours en contact معنا. Si vous avez des questions, si vous avez des remarques, soit les commentaires, soit à travers l'adresse mail. Donc c'est ce, et à la fin de cette présentation, je vous remercie pour votre attention.